Salut. Alors, il y a quelques instants, je me suis rappelé de quelque chose que j'avais déjà partagé sur ma chaîne et que je trouve plutôt pratique parce que ça concerne les différences radicales qu'il y a entre le fonctionnement de l'ego et le fonctionnement du cœur, de l'être véritable. Donc, ça avait été transmis en 2012 par l'esprit de Mahananda Moyi et donc je vais les repartager en descriptif et en commentaire et les relire aussi. Donc, ce que j'aime bien avec ces extraits, c'est que tout le monde ne peut que se reconnaître dedans parce que l'ego, par nature, a très souvent joué de façon consciente ou inconsciente à se prendre pour ce qu'il n'est pas, jusqu'à même considérer que son bagage intellectuel et ses croyances, même spirituelles, sont pour lui de la vraie connaissance. Sauf que du point de vue du divin, ce n'est pas du tout de la connaissance, mais ce n'est que de l'ignorance. Et tôt ou tard, les propres failles de l'ego finissent par le rattraper, tout simplement parce qu'il ne peut pas échapper à sa propre programmation. Donc, je vais commencer la lecture de ces différences radicales entre l'ego et le cœur. L'ego est résistance. L'être est facilité. L'ego défendra toujours son point de vue. L'être n'a rien à défendre parce que sa présence est sa propre défense. L'ego voudra toujours avoir raison, même en reconnaissant ses propres torts. L'être n'a que faire d'avoir raison ou tort, parce qu'avoir raison ou tort ne s'exprime qu'au sein de l'ego. L'ego est changeant, l'être est fixe. L'ego ne pourra jamais vivre l'instant présent. L'être ne connaît rien d'autre que l'instant présent. L'ego ne connaîtra jamais la vibration de l'amour. L'être est la vibration de l'amour. L'ego manifestera toujours une densité exagérée. L'être ne connaît pas la densité. L'ego a besoin de voir. L'être est bien au-delà de tout voir. L'ego est toujours un mouvement. L'être est le non-mouvement. La vie de l'ego a toujours besoin de justification et d'explication. La vie de l'être est évidence et silence. L'ego dépendra toujours de quelque chose d'autre. L'être ne dépend de rien d'autre que de ce qu'il est. L'ego est absence de paix. L'être est la paix. L'ego est inquiétude. L'être est la sécurité. L'ego passe et trépasse. L'être est stabilisé. L'ego croit contrôler et diriger. L'être ne dirige rien, ne contrôle rien, mais laisse ce qu'il est être par lui-même. L'ego aime par conviction ou intérêt. L'être n'a pas à aimer puisque l'amour est sa nature, est son essence et sa propre justification. L'ego donne le sens d'une identité et de la propriété. L'être ne peut être limité à une identité ou à une propriété. L'ego ne peut se penser disparaître. L'être n'est concerné ni par l'apparition ni par la disparition. L'ego vous prend au ventre et à la tête. L'être vous prend au cœur et vous rend libre. L'ego est un masque qui s'adapte à l'environnement. L'être est permanence, quel que soit l'environnement. L'ego est attiré par la connaissance, vécue comme appropriation. L'être est la connaissance, indépendante de tout savoir. L'ego aura toujours soif. L'être est rassasié et n'aura jamais soif. L'ego exprimera toujours la résistance à l'évidence. L'être exprime toujours la joie de l'abandon. L'ego est toujours un sourire de circonstance. L'être est le sourire permanent du cœur, n'ayant pas besoin de l'apparence du visage. L'ego se sert de l'œil physique ou subtil pour voir. L'être n'a besoin d'aucun œil pour voir. L'ego verra toujours ce qui est bien et ce qui est mal. L'être ne peut voir ni le bien ni le mal parce que tous les deux appartiennent à l'ego. L'ego a besoin d'être satisfait. L'être est la satisfaction. L'ego est la marque laissée par l'absence d'amour. L'être ne peut connaître aucun amour extérieur. L'ego est soumis aux aléas du temps, des pensées, des émotions, des souvenirs, est toujours lié au sentiment d'une histoire et de croire être une personne. L'être est affranchi de toute causalité. L'ego ne connaît que le plaisir éphémère qu'il conquiert par lutte. L'être ne connaît que la joie éternelle qui ne résulte d'aucune lutte. L'ego se croit sans fin et fait tout pour éviter la fin.
L'être se sait sans fin, et donc ne recherche rien. L'ego se croit lumière et la revendique. L'être est lumière et n'a rien à revendiquer. L'ego est vide et se croit plein. L'être est plein, mais se sait vide à ce monde. Voilà, ce sera tout. Bye bye.